3:55 p.m. Maupay nga kulop sa iyo nga tanan. Asya ini ang mga balita yan na nga oras. Samar ginbida ang kultura nga samarnon sa NCCA Food Wednesday sa Pasay. Detalye pamatian naton matikang kan Charmaine Perito Balvez. Radyo Pilipinas, report. Ginbida ang kultura, pagkaon ug identidad sa probinsya sa Samar durante sa ginbuhat nga Food Wednesdays sa National Commission for Culture and the Arts sa Likhaang Filipino. Sa pag-abri sang programa, ginpresentar ang Manaragat Festival nga nasalamin san kinabuhi sa baybay ug tradisyon san mga Samarnon. Highlight liwat ang live cooking demo san mga kilala nga kakanin nga tamalos ug bola katalana, pagpamatuod san mayaman nga luto nga namana pa sa mga ninuno. Gin-showcase liwat ang istorya sa luyo san Secret Kitchens of Samar nga nagdodokumento san mga putahe san probinsya. Pinaagi san sugad ng mga aktibidad na ipapakita diri laan rasa san pagkaon kundi pati ang kasing-kasing ug pagkakakilanlan san Samar usa nga pitad para mapreserba ug maibida ang kultura nga Samarnon sa mas dagko nga entablado. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog. Para sa aton katapusan nga balita, mas sobra 3,400 nga parauma sa Basay kumarawat cash aid ilarom sa Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolks Program o PAFP. Detalye sa pagbalik ni Charmaine Perito Balvez. Radyo Pilipinas, report. Maabot 3,489 nga mga parauma san humay sa Basay, Samar ang nakakarawat bulig pinansyal ilarom san Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolks Program sa Department of Agriculture. Ginbuhat ang distribusyon para buligan ang mga parauma nga maibanan ang bugat san epekto san paghataas san presyo san krudo sa era pag-uma. Base sa mga benepisyaryo, dako nga bulig and cash aid para sa gastuson sa bukid, lakip ang pagreparar san makinarya ug pagpalit gasolina. May piparaluwat nga nagpahayag nga sadto nakukuryan talaga sira tungod waray pa may nakakarawat nga assistance. Nag-agi sa masusi nga beripikasyon ang mga benepisyaryo para masigurado nga ang mga kwalipikado nga parauma ang matatagan bulig usa nga konkretong suporta sa aton mga kababayan nga nagsaserbe nga harigi sa seguridad san pagkaon sa komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog. Asya doon kabugusan sa mga balita yan na nga oras. Padayon kamo pamati sa DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Kalbayog para sa mga news updates. Ini si Suzette Pratencio para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinaka